Don't need no preacher man to tell me right from wrong. Don't need no real estate to prove I belong. Don't need no passenger to tell me where to go. Don't need no travel guy to go and steal the show. Just me in the open road, got it going on. Going on. Okazało się, że nie możemy przewieźć Zofii przez granicę. Musieliśmy ją więc z żalem oddać. W nocy przekroczyliśmy granicę z Ukrainą. O świcie wyruszyliśmy do Czarnobyla. Każdy, kto chciałby wjechać do czarnobylskiej strefy wykluczenia, jest zatrzymywany i kontrolowany przez funkcjonariuszy. Po drodze mijamy opuszczone wioski. Ich ludność została wysiedlona po wybuchu reaktora. Łącznie z okolic Czarnobyla wysiedlono około 100 000 osób. Pozwolono im zabrać jedynie to, co zmieściło się w podręcznej walizce. Norma na Ukrainie jest przyjęta 0,30 sewerów. U nas na razie 0,18, raz spada, raz się podnosi. Tabliczki z nazwami wysiedlonych wsi ciągną się wzdłuż drogi, tworząc aleje. Pomnik strażaków, którzy zginęli przy gaszeniu reaktora, przypomina o tragedii, jaka miała tu miejsce. Do porządkowania skażonego terenu używano zdalnie sterowanych pojazdów. Zobaczymy, jak on się czuje. 17, czyli jest w formie jak najbardziej dobrze. Stoi tyle czasu, to już chyba atom nie ruszy. Im bliżej reaktora, tym dziwniejsze obrazki. Ta olbrzymia stalowa konstrukcja to oko Moskwy. Nieużywana obecnie instalacja radzieckiego strategicznego radaru pozahoryzontalnego. W budynkach obsługi radaru pracowały kiedyś dziesiątki ludzi. Dziś stoją puste i mroczne. Z pozostawionych na miejscu pojazdów nie zostało zbyt wiele.
Opuszczone w pośpiechu przedszkole to przygnębiający widok. Jesteśmy w prostej linii teraz 4 km od reaktora. Będziemy bliżej, zobaczymy ile będzie więcej. Ciężko uwierzyć, że kiedyś było to bardzo nowoczesne i tętniące życiem miasto. Za nami jest ten reaktor już przykryty sarkofagiem. Jest zakaz fotografowania, ale wszystko jest, można powiedzieć, że w normie. Jakoś na szybko cykniemy parę fotek. К сожалению, много факторов, которые привели к глобальной аварии. То есть первое, недоработка самого реактора и его процессов. То, что не все сотрудники атомной станции были атомщиками. Там было много так называемых тепловиков, то есть тех, кто занимался тепловыми электростанциями. Потом ошибок, которая привела к этой аварии, не сообщили непосредственно самому персоналу. Ta część koparki jest podobno jedna z bardziej napromieniowanych tutaj. Лучше тем померить Część. миллиметром, он более точный. Черный коп. По сути своей, что произошло? Мощность реактора опустилась, а когда реактор, грубо говоря, остывает, ему надо дать время полностью остыть. Вот тут мнения расходятся, потому что говорят, что была небольшой зазор тепловой мощности, и ее решили нарастить. Когда ее начали наращивать, непосредственно опустились стержни, но произошло не заглушение реактора, а очень большое выделение пары, произошел тепловой взрыв. То есть верхняя крышка, которая над реактором стоит, у нее имеет название Елена, она весит 1500 тонн. Она взлетела в воздух, порядка 100 метров пролетела, разбомбила кровлю, стены. Стены там крепкие, кровля тоже, мама не горюй. И упала в горлышко реактора, стала вот так вот. То есть, по сути своей, как от гранаты, от тротила взрыва не было. А как от атомной бомбы взрыва не было. Был непосредственно тепловой взрыв. Но, к сожалению, вот этот тепловой взрыв повел к тому, что были разрушены графитовые стержни, активная зона открылась. Было разрушение непосредственно топливных элементов. И вот они максимально загрязнили непосредственно все вокруг. Также надо понимать, что в реакторе процессы они происходили все равно. Ну, то есть взрыв произошел, а реакция идет. И, соответственно, она идет, процесса остужения водой нету как такового. И топливо разгонялось еще больше. Соответственно, почему такие последствия, еще причина таких последствий, почему? Потому что процессы в реакторе шли, несмотря на то, что его засыпали всем, чем только можно. Там и песок туда закидывали, и свинец, и бор, и каучук, и всевозможную химию. Закинули порядка 15 тысяч тонн всевозможных материалов для того, чтобы хотя бы потушить вот этот вот процесс. Исходя отсюда, получается так, что если бы процесса как такового не было, то загрязнение было бы намного меньше. Да? Почему у японцев с этим попроще? Потому что у них по сути своей произошло разрушение тоже реактора. Но технологический процесс тогда как такого не было, такого технологического процесса. Поэтому они это смогли все локализовать быстренько. Ну и они взяли опыт все-таки еще не только Чернобыльской атомной электростанции, а вообще как такой глобальный. И они у них менталитет другой, нежели у нас. Поэтому они все аккуратненько, все это сделали. Последствия разрушения были не такие глобальные. Ну как бы основ там много.
tym mieście żyło 100 tysięcy ludzi. Z tyłu jest ten reaktor, który wybuchł. Wszyscy musieli się ewakuować w 2,5 godziny. Czas w Czarnobylu zatrzymał się 26 kwietnia 1986 roku. Prypeć, miasto widmo. W opuszczonych budynkach do dziś można znaleźć pozostawione przez mieszkańców przedmioty. W jednej chwili tysiące rodzin opuściło swój dom, by już nigdy do niego nie wrócić. Po ich ówczesnym życiu pozostały tylko wspomnienia i rozsypujące się puste budynki. Nowoczesna hala sportowa, na której nie zostanie rozegrany już żaden mecz. Szkoła, kiedyś wesoła, kolorowa, pełna uśmiechniętych dzieci, dziś straszy pustką i zniszczonymi sprzętami. Wizyta w tym miejscu była ciekawym doświadczeniem. Historia mieszkańców Prypeci i Czarnobyla na długo pozostanie w naszej pamięci. Historia tego miejsca to olbrzymia lekcja dla ludzkości. Pokazuje wielkość człowieka, który jest w stanie okiełznać olbrzymie siły oraz jego słabość w przypadku ich niekontrolowanego gniewu. Przed wyjściem sprawdzamy jeszcze poziom naszego napromieniowania. Dwudziestego 6 kwietnia 1986 roku miała miejsce jedna z największych katastrof w dziejach ludzkości. W wyniku awarii napromieniowaniu uległ obszar około 146 tysięcy km². W efekcie skażenia ewakuowano i przeniesiono ponad 350 tysięcy osób. Skutki katastrofy odczuwalne są do dziś. A ty gdzie pojechałeś w tym roku? Następny przystanek Mińsk. Wracamy na Białoruś, by odwiedzić największe miasto tego kraju. Jak poradzi sobie w mieście nasz motocykl? Co ciekawego można zobaczyć w Mińsku? Dowiecie się z kolejnego odcinka serialu Road is my religion. Don't need no preacher man to tell me right from wrong. Don't need no real estate to prove I belong. Don't need no passenger to tell me where to go. Don't need no travel guide to go and steal the show. Just me and the open road, got it going on.